Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 15, 2025, tlawngkai ni khat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu ramkhel thawngtla minung 139 an thi. Ralhrang kuthnuai BGF pawl in online mipumnak inn an sak sal. Mawlai peng ah ralhrang paruk an thiamfai. Muse peng ih mawṭaw pahnak in minung pahnih an thi. Muslim ralthuam kai pawl in AA camp an kap sal. Australia mipi 16 an kap that ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Ramkhel thawngtla minung 139 an thi. Myanmar ram pumpuluk ih um thawnginn sungah a ṭul dan vekin hakdamnak lam an tuamhlawm thei lo ruangah ralhrang pawl in thuneihnak an lak kum 4 sung ramkhel thawngtla malbik mipum 139 an nunnak a liam tiah Myanmar Prison Witness MPW in thu an suah. MPW in thla 6 sung zingzoinak an tuahmi vek cun 2021 kum February thla ihsin 2025 kum December ni 13 sun tiang ih nunnak liamtu sungah mipa 123, nunau 15 le LGBT pakhat an tel ih cu pawl cu kum 18 ihsin kum 80 karlak pawl an si tiin an thusuahmi ah an langter. Thihnak a suahtertu bik pawl a san an zohfel tikah an hakdamnak tuamhlawm ṭhat an si lo ruang ih lungnatnak, thikai le zunthlum tivek caan reipi natnak pawl in thihnak tahṭih ai puaiter ṭhin percent tiang a suahter. A dang a san pawl cu thinnatnak, TB, cancer le beidonnak pawl an si tiin an hmu. Cuih tlunah thawnginn sungih nunnak liamtu a tam bik hi kum 46 in kum 59 karlak pawl an si ih 23.02 percent tiang an um tiah an sim. MPW ih an hliakhlaimi ahcun an thihnak san theih theih lomi ruangih a thimi hi mipum 51 an si ih a tangmi pawl cu lungnatnak, thikai le zunthlum nat tivek caan reipi nat ruangah a si ih ṭha tein tuamhlawmnak an pek duh lo ruangah a si tiin an sim. Thawnginn thuneitu pawl khal in an sungkua pawl ih an kuatmi sivai cu a caan khel tein an pe hngai lo. Ahara ṭhat famkim zet in pek duh lonak le thawnginn sungah sibawi asilole sizung a um lo ruangah thi ding cuangtlai loin an thi. Cuih tlunah emergency minau pawl cu a leng sizung ih kuat ding khalah thawnginn thuneitu pawl biak an harsa ih lamzin an on duh zangzang lo ruang khalah nunnak liamnak thil thleng cu rapthlak zet ih a suah sinsinnak a si tiah thu an suah. Tufangah ramkhel thawngtla 20,000 leng cu thawnginn sungih khum an si hrih lai tikah United Nations le ramtin pawlkom, ramhnen vengpa pawl le ASEAN pawl lamin ramkhel thawngtla zaten a rang thei bik ih an suah zalennak ding le thawnginn sungah minungpi zawnruahnak thawn a pehpar awmi harhdamnak lam tuamhlawm awknak za ah za an ngah theinak ding hrang ralhrang kawngsil parah dokalh in ramkhel thu vek ih fehpi dingah MPW cun thinlung tak in zaangfah kan lo dil duh. MPW cun Tadin Ṭhana 45, AAPP le PPNM thuthang parah hrambun in thawnginn sung thil thlengmi thuhla pawl cu felfai zet le tifekfek in cazin kan lakmi a si tiah thu an suah. Ralhrang kuthnuai BGF pawl in online mipumnak inn an sak sal. Kayin ramṭhen Myawaddy peng Cawkhai khua kiangah ralhrang kuthnuai BGF sawchittu Lieutenant Colonel Mawng Wui in Ciaphiang khuathar a din sal tiah cuih hmunram sungih innsaknak hrang thil a phurtu pawl le Karen rallam thuthang hrampi pawl in an sim. Thailand le Myanmar ramri Taungying tiva kiang ih a ummi KK Park, Suikukku, Minletpan tivek Ciaphiang hmunhma pawl cu ramtin in ngaihven a hlawh ih hremnak an ton hnuah ralhrang kuthnuai BGF pawl cun drone ah tlanghram le minung suhso a malnak hmunram ah Ciaphiang building le umnak ding pawl cu an thawn ih an sak sal. Tufang BGF Colonel Ṭin Wui hohami ralkap pawl in Tikkate khua kiangah Ciaphiang hmunhma thar an tuah sal vekin BGF sawchittu ih Lieutenant Colonel Mawng Wui khal in Cawkhu khua kiangah Ciaphiang khua thar an din sal tiah theih a si. Atu hi Ciaphiang hnaṭuannak hi a hram in a hlomi a si lo, hmunhma an thawn awmi a si. Tunaite pawl ahcun Taungying tiva kiangah an minung pawl hmuh ding an um ko nain atu cu hmuh ding an um nawn lo. Drone ah tlanghram le tlang karlak sungah an thawn aw hai. BGF pawl hin an unit ningin Ciaphiang hnaṭuannak ding hmunhma thar an din sal. Suikukku ṭuanvo latu BGF Colonel Mawng Wui cun Ciaphiang cu anmai BGF 1015 Battalion kiang, Cawkhu khua kiang Chet U tlang kiangah Ciaphiang khuathar a din. Cuih Ciaphiang khuathar kiangah BGF Battalion pathum karlak ah an um. A lengmi pawl feh a theih lo. Asinain cu tu ihsin kan zoh ahcun hmuh a theih. An hlan ih hramlak hmunhma pawl cu an thianhlim ih cutin ciaphian hnaṭuannak ding hrang building an sak, tiah Karen rallam thuthang hrampi in a sim. Tunaite ah khan BGF pawl cun China milian pawl cu an sak rero laimi Taṭhe pawl umnak ding ciaphian hmun thar ah an ret hnga ih tidai, meisa, zin le internet ti pawl cu an tuah felfai ṭheh hrih lo nain China ciaphian hnaṭuantu pawl cu phuaikhat hnu phuaikhat in an ra thleng rero, tiah a sim. BGF pawl hin a thupi zetmi China ciaphian ci pawl cu anmai ṭhanah chuklei sakhan pawl ah caan karlak sung an umter. Hi lam ih an sakmi ciaphian hmunhma pawl an ṭheh hnu lawngah an thawnter hngai ding tin ka ruat. Tu ih ka theih thei zet cu Dona tlanghram lawngah hin a mal bik ciaphian hmunhma thar 10 hnak ih mal lo an sak. A zaten BGF pawl ih an sakmi a si, tiah Karen ralkap sur pakhat in a rel. Karen ralhmai thuthang hram pakhat ih a simfiang dan ahcun ralhrang le hmunram um ralkap pawl cun ralbawi pawl hin an kuthnuai um BGF pawl cu ciaphian hnaṭuannak hrang hmun thar 10 lai cu a rang thei bik in an sak ih an hmang. China le ramdangmi pawl phawksaknak, inn saknak ih hmanmi thilri pawl le a dang a ṭulmi ei in an hman dingmi thilri, ciap hman ding ual pawl an phurhsaknak ih a miat pawl cu an zem aw, tin a rel. Ralhrang thupuangtu Zaw Min Htun cun mizan ih an tuahmi ciaphian press conference ah ciaphian pawl cu hlo thluh reprep in kan siatsuah ding, tin a rel ko nain a taktak ahcun BGF controlnak hmunhma pawl ah ciaphian hmun thar pawl an suak sal, tiah zingzoitu pawl in an sim. Mawlai peng ah ralhrang paruk an thianfai. Sakai ramṭhen Mawlai peng ah doawknak a suak ih ralhrang kawngsil ralkap ruak pawl telin rocket le hriamhrei pawl kan laksak, tiah Mawlai Revolution in tuini ah thu an suah. Dothlengtu thazaang pawl ih umhmun khuarnak Mawlai peng Cutnan khua kiang ih Yanking tlang cu ralhrang ralkap cun thazaang tam zet thawn ralhmai an nawk, tin a rel. Tui December ni 9 sun ah dothlengtu thazaang pawl cun an sakhan cu caan karlak sung an suahsan hnu, mizan December ni 14 sun hnu ah dothlengtu thazaang pawl in ralhmai nawk in ralhrang ralkap pawl an va do sal ih an sakhan khal ralhrang kut sungin an laksak thei sal, tiah an sim. Cuti an va do hnuah ralhrang kawngsil ralkap pawl cu Suannan khualam panin an tlan hnu hmunram thianhlimnak an tuah lai ah 122 MM rocket pasarih, MA1 pakhat, MA3 pakhat, MA15 pakhat, G3 pakhat, cerek bawm 13, cerek phunphun 1200 hrawng le ralhrang ralkap ruak paruk kan sar, tiin an langter. Suannan khua hi Biusawthi khua a si. Tinghe operation kan tuah lai ihsin kan lak zomi a si nain ralhrang pawl cun thazaang tam zet thawn ralhmai an nor ruangah dung kan sip lawknak a si. Mizan ah khan cuih khua ihsin Yankin tlang lamah ralthuampi thawn zanvar an kap, tiah Mawlai peng mipi kilhimtu ralkap sungtel pakhat in a sim. Kale peng hrambun Ṭeta khuake ih hmusit ṭhanah chuk Dakasa ih Deputy Chief Mawlai a thlen hnu in ralhrang ralkap thazaang an bet ih ralhmai an nor. Mawlai khuapi ah hin ralhrang kawngsil hrambunnak ṭap pawl a simi Khalaya 364, Khalaya 365, Khalaya 366 battalion pawl an um ih Biusawthi thazaang khal an cak zet, tiah ralhmai thuthang pawl in an sim. Kilhimnak latu ralkap pawl cun tinghet operation thawn Mawlai District sung cu tuikum August thla khan an thok ih ralhrang kawngsil ralkap le Biusawthi sakhan pariat, khua 17 khal ralhrang kut sungin an lak ih an control thei. Lo hnaṭuantu pawl fang an ah lai le raltlan mipi pawl in harsatnak an ton ruangah tinghet operation cu a ni bikhiah um loin an cawl lawk. Muse peng ih mawṭaw pahnak in mi pahnih an thi. Sianram saklam Muse peng Muse 105 mile karlak Union zinpi ah mizan sun hnu nazi 2 le khuai hrawngah mawṭaw pakhat cu a brake a pauh ih minung a pah ngahmi ah mi pahnih thi in mi pariat hriamhma an tuar thu khuami pawl in an sim. Bungcheuh phurtu keruk nei mawṭaw pakhat cu a brake a pauh ruangah zingkap ih fehmi minung cu a pah ngah ih mawṭaw cu a let. Cumi ah mi pariat hriamhma an tuar ih mi pahnih an nunnak a liam, tiah Parami mi bawmtu pawl kom pawl in an sim. Nunnak liamtu pawl hi ket an thlen zo ruangah mawṭaw par ihsin an ṭum ih ke ih fehtu pawl an si. Anmah pawl cu Muse khuami pawl an si, tiah pawlkom sung ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Anih cun hliamhma ngahtu pawl sungah mawṭaw par ih um laimi, ke ih fehmi pawl, cuih kiangkap ih minung pawl an tel ih an nunnak hrang thinphan ding tiang ih hriamtuartu cu an um lo, tiin a rel. Khuami pakhat ih a rel dan ahcun hiti cangsualnak an tonnak hmun hi a suknak hmunpi ih ket an tuah tikah cun ṭihnungza rori a si, tiin a rel. Cuih hmunram cu Sianram saklam Northern Allied Force in check gate an tuah ih khualtlawng mawṭaw pawl cu mawṭaw par ihsin ṭumter in Ke thawn an fehter vekin vai pawl khal nawkcop in an fehternak check camp hmunhma a si. Tufang ahcun Muse khuapi ah ralhrang acozah uknak lam an fehpi rero ko nain Nangkhuan khualan ah Maipung kiang ihsin Muse 105 Maizin cu North Stream Alliance Force in an control lai tiah khuami pawl in an sim. Muslim ralthuam kai pawl in AA camp an kap sal. Yakhai ramkulh Mawngtaw peng ah Hapmuk tlang, Myanmar le Bangladesh ramri survey number 20 minsawng 21 kiang ih ummi ULA AA ralkap sakhan pakhat cu Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA le Rohingya Solidarity Organization, RSO telin Muslim hriamkai pawl kom pawl cun a thup tein an kap sal tiah Yakhai ralkap ULA AA in tui December ni 15 sun ah thu an than. Mawngtaw peng Myanmar le Bangladesh ramri hmatṭai number 20 minsawng 21 kiang ih ummi ULA AA ralkap in humhimnak an laknak sakhan pakhat cu Muslim hriamkai pawl kom pawl cun Bangladesh lam in 40 MM 79 ralthuampi thawn minit mal lai sung in kap ruangah ULA AA ralkap lam khal in kan kap let ve hai ih Muslim hriamkai pawl cu Bangladesh ramri hngaktu ralkap BGB sakhan lam ah dung an tolh sal. Muslim hriamkai pawl kom pawl hin ULA AA ralkap sakhan pawl cu a thup tein in rak kap rero tlunah sualnak nei lo tualsung mipi pawl khal a thup tein an kap hngai. Hramhram in tangka an dil, an kaihkhih hngai ih tlunah an that rero tiah ULA AA in an tarlang. Muslim hriamkai pawl kom pawl cun Bangladesh lam in a thup tein in rak kap rero mi hi Bangladesh ramri kiltu ralkap BGB ralbawi hrekkhat cun an thei awter lo. Muslim hriamkai pawl kom sawn cu thazaang an pek hngai ih an forhfial hngai. BGB ralbawi pawl hin Muslim hriamkai pawl kom pawl ih an cangvaih dan an thei awter lo mi hin ramri daihnak khal tampi a hnuarsuan zo. Curuangah hi vek cangvaihnak pawl hin Yakhai ralkap ULA AA le Bangladesh karlak ih rualremnak kan tuahmi zate khal a siatsuah thluh. Curuangah hi hnu hmailam caan khalah a ṭul lomi buaibainak a suak sin vivo ding ti khal kan phang zet tiah Yakhai ralkap ULA AA in an thusuahmi sungah an tarlang cih. Australia mipi 16 an kap that. Australia ram Sydney khuapi ih um hmin langsar Bondi tiva kiangah misual ralthuam kai pawl in mipi menmen minung 16 an kap that. Hi misual ralthuam kai pawl cu pa fa an si tiah Australia cozah thuthang cun December ni 15 sun ah an phuang. Australia ramsung thuthang pawl in an sim dan vek a si le December ni 14 sun Bondi tipi kulh ah Muslim ralthuam kai pawl an si ko ding ti ih an zummi pawl cun mipi menmen pawl cu meithal thawn an kap that. Misual ralthuam kai pahnih lakah pakhat cu an kai ngah ih pakhat cu Australia ralkap pawl in an kap that. Angki dum hruk misual ralthuam kai pawl cu tipi kap ah meithal thawn an vak tawi. Cuih ralthuam kai pawl cun duhtawk in mipi an kap ruangah sualnak nei lo mipi menmen minung 16 hnak in man lo an thi. Mit in hmutu pakhat khal in kan mithmuh rori ah minung 10 lai an thi tiah a sim. Ṭuanvo neitu palik pawl cun Bondi tipi kulh kiang ih kah awknak a suahnak hmunram cu zohman feh hrimhrim lo dingin an kham ih mipi pawl an theihter. Muslim ralthuam kai an si ko ding ti ih an zummi misual ralthuam kai pawl in mipi an kapmi ah mawhnak nei lo mipi menmen minung 26 hnak in man lo pawl in hriamhma an tuar. Cuih hriamhma ngahtu pawl cu a ranglam in sizung ah an phurh ih an tuamhlawm cih. Misual ralthuam kai sungin mi pakhat cu Ahmad El timi kum 43 pa in a meithal a lonsak ngah. Misual ralthuam meithal lonsaktu Ahmad El khal meithal cerek hriamhma hmun hnih a tuar. Hi tipi kap kiangah hin Jew miphun pawl in puai pakhat an tuah rero lai ah tuvek in misual ralthuam kai pawl in mipi menmen an kap hrimmi a si. Jew pawl kom pawl cu nuam zet ih an um lai. Hmunkhat ih an pumkhawm lai ah misual ralthuam kai pawl cun tum hrim rori in meithal thawn an kap. Misual pakhat kan kai ngahmi cu a parah na thei bik in hremnak kan pe ding tiah Australia cozah council lam khal in thusuah an tuah. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.